Nipi ni, March ni 1. Tuni sim ding, Rom a lian 10, a neu 12 pan 15. Ama thu za ngei kei leh kua in a thu um thei ding ahi hiam? Rom a lian 10, a neu 14. Pai-in Jesu thu va gen in. Andes Mountains kici mualsang lam zuanin mawtaw tawh ka kah toto uh hi. Ka lawmte mawtaw sungah la sa-in nui-in manlah mahmah uh hi. Ka khuadak leh a mawk lampi nawla kendalna tangban kikhung lopi ci-in ka lau simsim hi. Ka kah tohtoh kawmun a bang dia hih Ecuador gam nawlah mission team ten bang va zong mawk i hiam ci-in ka lungngai hi. Tua leh ka lungsim hong kihongin Pasian in a tapa neihsun hih mite ading hong paisak pen itna lian taktak hi cih ka phawk hi. Tua itna thugen dingin hih kendang khawngah bus tawh ka pai uh pen ahi ding mah ahi hi. Nisimin ka hawhna uh khua mite tawh Lai Siangtho sinkhawm teci pangkhawmin thu ka ngenkhawm uh a, lungdamin nuam ka sa mahmah uh hi. Nungzuipi Paul zong amah bangin mite in Pasian a up theih nadingin lungdamna thu genna ah na citak mahmah hi. Rom a lian 10, a neu 13 ah Topa tungah huhna a ngen khempeuhte in hotkhiatna a ngah ding uh hi na ci hi. Ahi zongin ama thu za ngei kei leh kua in a thu um thei ding ahi hiam? Ama thu kigen kei leh kua in za thei ding ahi hiam? A gen dingin kisawl kei leh kua in a thu gen thei ding ahi hiam? I kim i kiangah Khrist a thei lo mi tampi tak om lai hi. Jesu thu genin amaute tawh thu ngenkhawmin pawlpi nasepnate ah hong kihel ding mi a zawn dingin Pasian kiangah hansanna tha ngen ni. Amah a thei nai lo mite tungah Khrist thu na koici gen theih ding hiam? Tu nipi kal sung na awlmawh mi khatpeuh tungah bang na semkhia takpi ding hiam? Pasian aw, Jesu thu gen ding nong huh bangin a genkhia takpi dingin hong huh lai in. Amen.